Hola, ¿qué tal amigos? Estamos aquí en un nuevo video para el canal. Esta vez es un juego acá chingoncísimo que mi primo me recomendó. Me dijo, no güey, juega este juego en tu canal y súbelo a tu canal y vas a ver que vas a tener 5 likes. Y pues me quedé acá, oh no mames, voy a tener más de 5 likes. Este juego se trata de un pinche juego acá chingón de avioncitos que vas agarrando acá vergas acá como tipo cacas acá chingón y de colores como verde, naranja y azul, y lo podemos jugar con la canción de nuestra galería. Pues nosotros, bueno, yo voy a jugar esta está verguda. Este juego está vergas, un avioncito, está chingón acá, verguda acá, vergas acá chingón. Como pueden ver, está cargando la canción, dura 3 minutos 27. Ya había jugado este juego, ya me había gustado. Ya puede que me digan que soy un pro. Ah, no es cierto. Puede que esté chingón, puede que les guste. Y si les gusta, díganme si quieren que jueguen difícil acá, bien vergas, acá vergudo, acá bien pinche difícil, acá vergas. Y pues vamos a jugar. Cuando empiece la canción voy a quedarme callado acá, bien culmenta, acá chingón, acá la verga, no mames, güey. Este güey se murió así. Empecemos, miren, está cargando. Está vergas. Perdón por mi bolita de Movicen. Es que está
está verguda, acá chingona, acá chingoncísimo a la verga. Mi puntuación, la que hice ahorita, fue 35.780. La máxima que he hecho es 46.980. Vamos por otra canción, porque no, mi video duró muy poquito y no me gusta acá la verga. Vamos a jugar. No, esta dura un chingo. Vamos a jugar esta. Tata vergas también. Tavergudo acá chingón. Si vieron una pinche acá vergas, una pinche bolita acá al lado de una rayita acá ondulada acá la verga, que cambiaba de cosas, eso depende de lo que esté, los puntos que estés acumulando se va a ir cambiando. Lo máximo es una, no me acuerdo su nombre, pero está chingona, se pone bien verguda acá chingona. Vamos a jugar esta canción a la verga acá chingoncísimo.
Bueno chicos, espero les haya gustado. Si te gustó, dale like y comenta. Y si quieres que juegue en difícil, dale like otra vez. Ya, huevo, una llamada. Llamada de 331151053.